Lina, Lilin Ana, Nali, N Ana, L Ili, Nah, Lina. Jadi kapan kita bisa ketemu, Lin? Jadi ini gua ngamalin sunnah. Punya bini dua. Mantap. Gue sih bisa kapan aja. Tergantung lo bisanya kapan. Aduh. Lina, Lina. Besok lo selesai ngampus jam berapa? Gue sih besok balik jam 3. Lo mau kesini? Bales lagi. Hehehe. Ini ada orang apa? Kalau iya, boleh nggak? Boleh, tapi lo sendiri aja gimana? Beuh, fix jadi ini mah, emang lah. Bang Baron sang penakluk. Ah, iya. Bah. Hahaha. Emang kenapa kalau berdua sama Pecok? Ganggu ya? Iya, dia ganggu banget soalnya. Yah. Mantep. Hahaha. Emang aneh anaknya. Hehe, iya, itu lo tahu. Jika lo kemarin dia kenalan sama cewek, namanya Lina, temennya Dewi, mampus lo, mampus lo. Lina? Ninggal gue nih. Dulu dah. Ntar kalau cewek gue tahu gimana ya? Aduh, lingsung juga ini. Bodo amat. Tinggal gue beliin knalpot baru, ntar dia sayang lagi sama gue pasti. Knalpot apaan ya? Gue kan kagak ngerti. Ya pokoknya sember dah suaranya. Ya udah, besok gue ke kampus lo sendiri. Oke, siap. Gue tunggu ya. Idih, mau ngetes gua ini wadon. Iya, gue jabanin, buset deh. Dia nggak tahu lagi main sama Arjuna. Bukan main. Oke, siapa takut? Gue takut sama. Gentle juga nih cowok. Ribet banget lah. Ah, masuk dulu dah ini. Mana HP gua? Ada Neng Dewi ya, cantik amat jadi manusia ya. Apa bisa ya gua dapetin hati Neng Dewi ya? Aduh, udah cantik, mantep, botoh, pinter ngaji, kagak ada kurangnya pisan. Bagus buat ngajarin anak-anak gua ini ntar ya. Tapi kalau gua berharap tanpa berjuang juga percuma. Tapi gua kudu berani nih chat duluan nih. Hai Dewi. Ah, gak gini nih, gak gini. Salah. Ulang. Halo Dewi, di mana? Deh, lagi ngaco amat begini ngechatnya. Ulang lagi. Dewi masih inget abang gak? Salah lagi dah. Nah. Agak jelek ah. Gimana sih yang bener lagi? Ah, kagak sanggup gua ngechat juga. Udahlah, cabut aja kali ya. Pusing amat gua begini lagi. Chat aja kagak bisa. Bentar dah. Apa gue ke kampus Dewi aja ya? Kan gue bisa dapet orderan tuh di sana noh. Ya, kali aja gue ketemu dia. Nah, gue samperin sudah dia. Berkata ojol juga, gue cerdas banget dah. Udah, sana. Banget jalanan ya. Tapi nggak apa-apa sih, bisa kelar gawe capek begini ya kan. Pulang-pulang nggak bagi duit gua. Apa ya kan? Iya, tulisannya kan. Gaji bayem. Gaji gua berapa ini ya? Kerja udah kayak babi hutan gua. Buka kali ya? Buka dah ini mah tulisannya kalau ini. Ah, hitung kali ini ya, enak banget. 5, 4, 3. Tapi dulu dah, ini kayak yang salah nih kayaknya nih. Coba dah gue ulang dah. Coba dah nih gue balik dah. 5, 4. Tapi dulu dah nih, ini begini warnanya beda. Ini 2, ini 1. Gimana sih nih? Coba dah ulang lagi dah. Pusing gua lah gua jadinya ngungkit begini. 5, diam lu itu. 4, 3, 2, 1. Duit udah gue jajarin semuanya, tapi masih aja salah nih, ngapa ya? Kayak gue tahu nih perkaranya apa ini. Warnanya beda ini soalnya, jadinya pusing gue ngitungnya. Jadi lah ulang nih. Nah ini gue tahu nih gimana sekarang caranya. 2, 1. Nah kan, begini kan enak loh. Coba gue satuin, lu berantem baik pasti pada. Udah begini aja nih emang, bagusan begini kan, enak gitu dilihatnya. Nah, ini yang hijau buat mak gua, yang biru buat gua jalan sama Neng Dania. Tapi tunggu dulu nih ya kan, ini ada yang aneh nih kalau begini. Tuh kan, yang hijau ada 3, yang biru cuma ada 2. Curang nih mak gua, pasti dapetnya banyak dia. Udah, pokoknya mak gua kasih yang ini, yang 2, yang 3 buat gue jalan dah sama Neng Dania, ya kan? Udahlah, cocok nih kalau begini caranya. Udah, tenang. Yang ini buat mak gua, ini buat gua. Pulanglah gua. Bocah pada kemana ya? Kalau lagi kagak punya duit ketahuan anjing bocah pada ya. Dan gua punya duit aja anjing pada datang semuanya sete. Aduh. Dapat nih gua nih. Emang semua tuh harus direncanakan dengan baik biar kita bisa mendapatkan apa yang kita inginkan. Wah, tergembel nih. Mana bocahnya ini? Assalamualaikum. Salam. Nggak sih lo kayak desuntuk amat tuh jadi bocah, kayak punya pikiran. Ono cok teman kalau gue cok, gue lagi kagak punya duit, orang ditemenin gue. Tai banget kan kalau kayak gitu mah. Besok-besok mah gue kalau punya duit, ogah deh nongkrong sama dia daripada males gue udah. Aduh biasa aja pak, duit memang kagak kena saudara boy, gue kasih tahu. Emang begitu, kalau kita lagi ada duit orang ada, kalau kita nggak ada tinggalin kita sama dunia. Udah ini bantuin gua buruan. Ayo. Ya apaan lagi dulu bawa bocok? Tuh, lu lihat tuh. Nih, strategi pecok dalam mengejar cinta Neng Dewi. Lihat. Set apaan sih nih? Bantuin. Pegang ini, pegang. Apaan ini? Itu lu lihat strategi planning. Nih, tuh strateginya. Mantep nggak gua bikin ginian deketin wadon nih. Pegang. Ya lalu Belagu-laguan ngatur-ngatur strategi, ngatur diri lu dewe kayak kagak bisa lu. Lu kalau dikasih taunya sama Jenderal Urip Sumoharjo lu. Ini ahli strategi gua ini. Pegangin buruan, pegangin. Nih, kita mulai dari mari. Nih dia master plan gua nih. Gua kenalan udah, ya kan? Minta nomor HP, udah. Jemput pas ngaji sampai salam burung udah gua lakuin. Nih, tinggal membina hubungan, nembak, berujung ke pernikahan, boy. Tahu sama lu. Iya enggak? Lu tolol ya. Kan udah tua lu. Perkara wadon dong pakai ribet amat. Ini nih yang gua nggak demen dari anak sekarang. Gua kasih tahu sama lu, kita dalam melakukan sesuatu harus ada persiapan dan perhitungan biar mendapatkan hasil yang maksimal. Begitu kalau dikasih tahunya lu. Dengkot, lu kan udah tua nih ya. Dan lu cari gawe sana yang jelas sedikit. Ngapain kan ginian mah? Teh bocah kalau dibilangin tambeng banget lu. Emang entar sih kerja mah, ya masih kerja gua. Lu lihat no, pantar-pantaran lu udah mantep-mantep banget gawenya. Lu doang tuh orang jelas. Lah, gua mau tahu arah hidup gua kemana. Slow aja lu. Lagian duit juga sama gua mah jinak. Kalem aja, Pak. Tai, mana jinak kemarin no, si Baron no, kesian. Masang tenda dewekan. Nyari-nyari lu no dia. Lah emang kemarin lu ketemu sama Baron? Kemari dia? Iya no, dari hajatannya Haji Taslim. Lu diajak gawenya susah banget tuh, Cok. Kesian, Cok, si Baron. Gua kemarin diculik, gua sama ceweknya si setan merah no. Nanyain si Anuan. Lina no yang kita ledekin kemarin di sini. Tanyain Lina siapa? Gua kata bawel buat bocah racing emang sama kayak knalpot ember banget suaranya. Digeter. Emang PA sih gokil lo. Siapa beri sikat, Cok? Parah. Iya, aduh. Emang kocak dia si hitam tinggi jelek no, intelek. Kalau sama cewek begitu banget. Cuma lu udah bahas nih. Pegangin. Nah, terus gua anuin asbab. Nih, namanya skema ya. Waktu Dewi ngaji itu jam 14.00 hari Sabtu sama Minggu. Sekarang waktu Dewi ngampus. Dewi ngampus jam 8 pagi sampai jam 4. Ya. Nih, Dewi pulang ngaji itu jam berapa ya dia? Pulang jam 5, 17.00 sampai 17.30. Pulang ngampus jam berapa ya? Pulang ngampus ya? Lupa gua. Oh, jam 5 dia pulang nih biasanya mah. 17.00 17.30. Nah, sekarang gua pengen bagi waktu biar bisa ketemu dia mulu nih. Gimana cara ngatur waktunya sih, Cok? Gua aja kagak tahu lu mau ngapain, ada apa sama si Dewi? Ini gua kasih tahu. Ini waktu Dewi ngaji nih. Nih gua bisa di sini bisa antar dia. Ya kan? Waktu ngampus, ini kan dia berangkat jam 8. Ya kan? Gua bisa antar, nih antar. Nih gua jemput nih kalau Dewi pulang ngaji. Jemput. Ini jemput. Gitu. Ah, mana sih nih yang bareng gua? Gak pernah nih gua segelisah ini. Ayo nih, gua sampai nyampe Warjok, kagak ada. Gua amuk semua orang yang di Warjok. Pecok tuh. Lu jadi laki kadang kudu ada inisiatifnya, bro. Kalau dikasih taunya lu. Walah, yuk udah cabut yuk. Ayo. Ngapa sih? Oh, di PE. Dia lagi, bro. Tuhan, mampus lu, ayo. Ayo. Hah? Mau kemana lu? Ini gua mau beli bubur buat si Pecok, beli bubur. Orang kerja sama dulu. Kagak bisa, lu mau bohong kan pada? Bang, kagak begitu. Nih gua kasih tahu dah, gini nih. Kasih tahu apa? Nih, sini. Nih, gua kasih tahu. Jadi begini, Bang. Nah. Dia mau datang ke sini sebenarnya. Serius lu ya? Iya, ono. Mana? Ono. Ono dia ke sono no. Yang mana? Ono belakang mobil hitam. Lah mana anjing gua kagak lihat. Ono. Oh, lu kesono lagi, majuan lagi dikit. Mampus lu, gua bohongin lu. Cinta lu 101 meter. Cinta lu 101 meter. Awas ya lu semua. Kampret gua dikerjain.